Ég heiti Svanur Gísli Þorkelsson og þetta er þátturinn Nýi tíminn í umsjá Bahai samfélagsins á Íslandi. Í undangengnum þáttum höfum við Bahaiar leitast við að gefa hlustendum nokkra hugmyndum, trúarbrögð okkar og skoðanir. Hinnu talaða og lesna efni höfum við látið fylgja sýnishorn af Bahai tónlist ásamt annari úr ýmsum áttum. Baha'u'llah, höfundur Bahai trúarinnar, fjallar tónlist í sínum ritum og segir að tónlist geti verið fæða sálinni. Hann hvetur fylgjendur sína til að semja tónlist við ritningar sínar og hafa Bahaiar víðsvegar heiminn orðið við þeirri áskorun og gætir þá ótvírætt í tónlist þeirra áhrifa frá tónlist heimalands þeirra eða þeirrar tónlistar sem mest er hlustað á í hverju landi. Það sem tengir þessa tónlist saman er efni textana sem gjarnan fjallar meginkenningar Bahai trúarinnar, einingu mannkynsins og frið á jörðu. Ætlunin er að helga þennan þátt að mestu leyti Bahai listamönnum og tónlist þeirra. Við munum fjalla lauslega textalagana á milli sem við spilum þau og hvernig þeir tengjast Bahai trúnni. Þekktastir allra þeirra listamanna sem flutt hafa tónlist sem að einhverju leyti sækir efni við í Bahai hugsjónir eru án efa Seals og Crofts og Dizzy Gillespie, jazzleikarinn þekkti. En hann stendur þeim Seals og Crofts örugglega jafnfætis hvað fræðisnertir. Bæði Seals og Crofts svo og Dizzy Gillespie hafa haldið tónleika hér á Íslandi við frábærar undirtektir. Við skulum fyrst hlýða á Seals og Crofts flytja lag sitt Sudan Village af hljómleikaplötu sem að ber sama nafn Sudan Village. Bring it on down.
girl all dressed in green. Suzanne, let's meet you. Prepare to receive your king. Suzanne, let's meet you. Say hello to all the friends. Suzanne, let's love you. Our hearts long to be there too. Suzanne, let's love you. Calling, we are brothers. We are brothers. We are brothers. We are brothers. Já, það voru Seals og Crofts sem flutt okkur lagið Sudan Village. Bahai trúin upprunnin í Persíu, þar sem nú Íran. Frá upphafi hefur hún átt mjög erfitt uppdráttar í sínu heimalandi og hafa Bahaiarnir þar verið ofsóttir og deyddir vegna trúar sinnar allt frá upphafstímum trúarinnar þar í landi. Talið að yfir 20.000 Bahaiar hafi liðið píslarvættisdauða á íranskri grund. Einn þessarar píslarvotta var stúlka að nafni Mona, sem var tekin af lífi af byltingavörðum Ayatollah Khomeinis. Mona hafði verið kennari nokkura Bahai barna sem einað hafði verið aðgangur að almenningsskólum landsins vegna trúar sinnar. Þegar hún neitaði að afneita trú sinni var hún hengd ásamt öðrum Bahai konum. Doug Cameron, kanadískur Bahai, hefur samið lag og ljóð tileinkað Mónu og lag þetta varð á sínum tíma afar vinsælt í Kanada. Lagið flutt af honum sjálfum og við skulum nú hlýða á lagið Móna og börnin með Doug Cameron. Send your love to me, and all along the line,
dancing. Moan with the children. Send your love to me, and every precious moment will be dancing. Every precious moment will be free. She was smiling in her room. The whole world was falling apart. She said, this is where I got to be. Dancing in the night, a dream full of light. She said, this is where I got to be. And when they asked her what price would she pay, she said, take my life, take it all away. And when they asked her what more could she say, she said, break my heart and know that I'll come back someday, back someday. Send your love to me, and all along the line we'll be dancing. Moan with the children. Send your love to me, and every precious moment we'll be dancing. Moan with the children. Send your love to me, and all along the line we'll go dancing. Moan with the children. Send your love to me, and every precious moment will be dancing. Moan with the children. Send your love to me, and all along the line we'll go dancing. Moan with the children. Send your love to me. Eins og komið hefur fram hvatti Baha'u'llah átrúendur sína til að semja tónlist við hinn opinberuðu vers. Baha'u'llah hefur ritað yfir 100 bækur og rit mörg mismunandi efni. Hann opinberaði einnig bænir og lofgjörðir. Og eru bænirnar einkum vel til þess fallnar að semja við þær tónverk. Við skulum nú heyra persneska Bahá'ía flytja eina slíka bæn á persnesku. ای طالب ملکوت به الطاف حضرت پروردگار امیدوار باش و از مصائب شدیده این جهان نومید مگر. الحمدلله خدای مهربان داری که طبیب هر بیمار است و غمخوار هر مبتلا. پناه یتیمان است و معین بی کسان و بی نهایت مهربان. اگر بدانی که قلب عبدالبها چقدر مهربان است، البته از شدت فرح و سرور پرواز نمایی و فریاد با تو با به اوج آسمان رسانی. و علیک البها الابها.
Börn og uppfræðsla þeirra skipa veglegan sex í kenningum Baha'u'lláh. Í börnunum framtíðin fólgin. Baha'i kenningar kveða svo á að kappkosta verði að mennta og ala upp börnin, en mikilvægast sé að þau öðlist hreinlyndi og tilengi sér þau lyndiseinkenni sem að gagni koma ekki bara í þessu lífi heldur einnig á næsta tilverustigi okkar. Það að segja handan þessa lífs. When We Grow Up lag sem samið þetta efni. Þegar við vöxum úr grasi syngur Mary Davis, kanadískur Baha'i. When we grow up, we'll have a better way of living. When we grow up, we'll find that giving brings us more than when we take. We'll make a world that's built on sharing without caring who is who. When we grow up, maybe the world will grow up too. When a babe is in the womb, there is no room to err. God must give him arms and legs to live life unimpaired. But in this world we have free will, and everyone must choose. If we don't grow inside ourselves, the whole world stands to lose. When we grow up, we'll have a better way of living. When we grow up, we'll find that giving brings us more than when we take. We'll make a world that's built on sharing without caring who is who. When we grow up, maybe the world will grow up too. When we were young and having fun was mostly on our minds. We'd imitate the grown-up world to which we were inclined. But now we see adults these days behaving more like kids. The difference in the games they play, one isn't real, one is. When we grow up, we'll have a better way of living. When we grow up, we'll find that giving brings us more than when we take. We'll make a world that's built on sharing without caring who is who. When we grow up, maybe the world will grow up too. When children want what others have and they begin to fight, they've always got their mom and dad to tell them who is right. But who will be the referee when nations won't give in? If we don't turn to God right now, there'll be no world to win. When we grow up, we'll have a better way of living. When we grow up, we'll find that giving brings us more than when we take. We'll make a world that's built on sharing without caring who is who. When we grow up, maybe the world will grow up too. When we grow up, maybe the world will grow up too. Alheimsmiðstöð Baha'i trúarinnar staðsett á Karmelfjalli í Ísrael, en undir rótum þess liggja jarðneskar leifar Baha'u'lláh. Á Karmelfjalli rís einnig grafhýsi Babsins, fyrirrennara Baha'u'lláh, og ekki ofsögum sagt að það sé drottning Karmelsfjalls, þar sem það prýðir fjallslíðina með sitt gullna kolþak umlukt hinum fegustu görðum. Judy Rafat syngur Queen of Carmel, drottning Karmelsfjalls. Cry out, Hosanna.
Nokkrir íslenskir bahæjar hafa fengist við að flytja tónlist og hefur íslenska bahæ-samfélagið komið sér upp á undrafljótum tíma daglaglegu safni, söngva og barnagæla sem sungin eru við ýmis tækifæri. Ekkert hefur þó verið gefið út af lögum þessum enn sem komið en nýlega var unnin segulbandsbóla með nokkrum af þessum lögum. Við skulum hlusta á Ásgeir Karlsson, Jóhann Ágúst Stefánsson og Wolfgang Seller flytja lagið Við verðum á einhvern hátt. Baha'u'lláh kennir að friður á jörðu sé aðeins mögulegur ef mannkyni viðurkennir eind sína. En það fjallar texti lagsins. Við verðum á einhvern hátt. Á meðal bæna sem Baha'u'lláh opinberaði að finna bæn þar sem hann líkir mannkyninu við vangbrotin fugl á flugi og að flugi hans miði lítið. Aðeins guðleg forsjón fái þar bætt. Við skulum nú hlusta á lag af plötunni Flug eða Flight, þar sem að nokkrir bandarískir bahæjar syngja og leika þessa bæn.
toward the apex of prosperity and salvation, wing his way with the utmost joy and happiness throughout the illimitable space. Raise his melody in thy supreme name in all the regions. Exhilarate the ears with this call, and brighten the eyes by beholding the signs of guidance. Ein af meginkenningum Bahai trúarinnar að hverjum og einum beri að leita sannleikans óhindrað og á sjálfstæðan hátt. Baha'u'lláh varar við því að við tökum okkur ekki túlkunarvald í hendur eða teljum að við ein höfum höndlað sannleikan. Í Bahai trú engin prestastétt en hverjum og einum falið að kenna trúna og skýra hana þeim hlusta vilja. En forðast verður alla átróslu og yfirgangsskap. Við skulum hlýða á íslenska Baha'ja aftur, syngja einn breytir aðeins sjálfum sér.
Íslandi til Mexíkó förum við næst í huganum og hlustum H.A.S. El Dios. Hann Guð, lag eftir George Shaw og flutt af Sharon Barnes. Hoy es el día de la puerta de la gloria, hoy es el día de Alielba. Hoy es el día de la puerta de la gloria, hoy es el día de Alielba. Hoy es el día de la gloria de Dios, hoy es el día de Bajaola. Hoy es el día de la gloria de Dios, hoy es el día de Bajaola. Hoy es el día, hoy es el día, hoy es el día de Bajaola. Hoy es el día, hoy es el día, hoy es el día de Bajaola. Hoy es el día del siervo de la gloria, hoy es el día de Abdul Baha. Hoy es el día del siervo de la gloria, hoy es el día de Abdul Baha. Hoy es el día de la unidad del mundo, hoy es el día de la fe Bahá'í. Hoy es el día de la unidad del mundo, hoy es el día de la fe Bahá'í. Hoy es el día, hoy es el día, hoy es el día de la fe Bahá'í. Hoy es el día, hoy es el día, hoy es el día de la fe Bahá'í. Eitt af mínum uppáhaldslögum sem að Bahæjar hafa sendt frá sér lag með Seals og Crofts sem að heitir Advance Guards eða Framverðir. Lag þetta samið eftir eða byggt á draumi sem að Abdul Baha dreymdi. Abdul Baha sonur eða var sonur Bahá'u'lláh og var útnefndur eftir Dag Bahá'u'lláh, túlkandi kenninga hans og sem miðdepill sáttmála hans, sem að þýðir að hann sem sagt beindi þeim orðum til Bahæjana að eftir sinn dag ættu allir að snúa sér til Abdul Bahas varðandi túlkanir á kenningum sínum og forðaði þar með Bahæ trúnni frá klofningi, en að klofningur hefur einmitt orðið orðlög flestra annara trúarbragða. En við skulum nú hlýða á lagið Advance Guard með Seals og Crofts.
It won't be long now till they have me. This time they start over me. Come on, and take me, make me fly, don't get weary. Take me, I just wanna know what I need to know. Take me, fly, don't get weary. Take me, I just wanna know. Take me, fly, don't get weary. Take me, I just wanna know what I need to know. Take me, fly, don't get weary. Take me, I just wanna know. Take me, fly, don't get weary. Take me, I just wanna know what I need to know. Take me, fly, don't get weary. Take me, I just wanna know. Það vel við hæfi að við ljúkum þessu þætti með einu íslensku lagi í viðbót. Við skulum hlýða á íslensku bahæjana syngja bæn sem að reyndar opinberuð af Babnum, það að segja fyrirrennara Baha'u'llah. Bænin hún einkum ætluð þeim sem að eru í erfiðleikum einhvers konar og þá sagði Babin að ef að sá sem væri í erfiðleikum myndi segja hana, myndu erfiðleikar hans hverfa. Þessi bæn mikið notuð af Bahæjum og hér heyrum við hana sungna.